Police atum jongsi capital punishment pi ahe, encounter ahe, AK-47 nelitum aphan pino. Neli amatsi apo. Labangso abang kuat, Karbi an kachini abang kuat. Neliphan nangpino. Neli salam e pulote netum han jor sa pimar omle ave pote sarang hai tu dak masi thilot po. Lasi laso kachesong along komat a-leaders atum ne jongsi ame kapamepji aphan kabor-i, komat ne kachingki palamsui aphan kabor-i, komat ne compromise aphan kabor-i pute Karbi hian si cheteng dakdak di. Vango dak cheteng dakdak de po Karbi hian si. Karbi Anglong Autonomous Council name sodak men machinilo. Nanglitum tangka maha pathether la kali kalanglang. Atum an trading license pitor eng kroikre. Cholo nanglitum la ok kejor hijan nangtum chethek longle mala arleng aphan thu-ek nangtum thekdunde ma. Pu alam neli arjulo de. Amatsi thekdunde ni pu. Thekdunde kali nangtum kopisi langdedetlo, arleng aphan thu-ek nangtum chinidunde ma, nangtum langdunde ma pu alam neli ning chilang. So abang kuan prapjin men encounter no. Kali ude capital punishment pino. Ako komat ne jongsi laso kachesong men chesong nangnelo tiko ho. Itum chesong nangnelo pu nangkipu abang pulo tangte, vango, nang nangle nangjorleji pu abang. Nang namle nangjorle pu nesi. Pini ke KSA aphan kapapho kali lake. Pini lake papho ke Karbi aphan si avi kapabulo. Neli aphan si avi nangpabulo lake kroikre. Paro abang list kipi ingtonoi. Paro abang list kipi ingtonoi. Paro abang ok pajor ingtonoi. Paro abang ok pajor ingtonoi. We want justice. Justice, justice. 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 Rat kachesong pai nang ma. Pai nang, pai nang. Rat kachesong pai nang ma. Pai nang. Pi ingtonoi. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Nazirul Islam aphan nep ingnang pon-etlo bonta ladak Karbi ariso atum kachesong ingtontelang sangselang. Kardom, aphrangsi North East Karbi Live kelang abangphu do-an aphan sitame neli Sami Sermahin Terangpi ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte non jasemet ilitum dak thek pon longji Diphu ahithi angbong chitim along ilitum Karbi riso atum non kachesong ingtontepinlang Nazirul Islam tovi, case eklem abangphu mate songjapo, Sukursing Enghi aphan areng pasodet pen areng avi pabukdet pen alangliphan non medical treatment enbomlo, non alangliphan isi improvement asonsi dobomlo pusi nelitum birta riplong bonta ladak abangke Nazirul Islam aphan arrest-et pen sitame ladak abangke kachesong ingtontelang. Lasi don atum non jasemet neli karjap lake Diphu ahithi angbong alongsi neli karjaplo lapen tobe areng ahu keso abangphu alangli Sukursing Enghi alangliphan areng pasovek abangphu lake Nazirul Islam, lasi halaso ahut kachebohong mate alangliphan nopak pen kechor ahut eyewitness mate kethekdun long abangpi do ladak non nedungsi, lasi alangli pensi klardak pen kechiniji aphansi non nelitum North East Karbi Live and News Channel pen alangli dung-an humri dampo lapen chinilonang alangli pen klardak alamthe. Tangte non neli chihut chiput ponpo mate chingki chethan ponpo patowe ahiring tangrak pen areng keso abangphu, halaso a-situation along alangli thekdun longvek mate eyewitness abangpi iklo. Lasi tangte ne aphrangsi nangliphan North East Karbi Live News Channel pen kardom nangpajir-iklo. Kardom. Nangli than thekji ma klardak pen patowe nangli kethekdun long haladak adim along. Alangliphan kopu kopisi mate koson pensi alangliphan lapu-an ahiring tangrak areng ahu keso nang. La abangke neli kethekdunde he, neli ok chonam dam chot mati, ok chonam damlo, amat ke neli sala ok kelin he, laso konghong isek si ke kopi tong chipuro ne tame la abang india chinidunde. Tame la ne kedam ahut abangke la, hala porok aphan abang nanglang oi lapu ho puta nanglangle, anke kangki ta thakthe. Ma pu chetong domlo, anke aphi ke lake saprok abang menmen phurji, amat ke charjap phrong pinaklo mati, ma lason along chekdaklo he. Ako saprok abang chon thutuklo, anke ako pupu si jai thomlo kechek laphan. Anke ingjong thorlo, lake aphu ta kartinglo mati, akecheng si kechek tangdaklo mati, anke ingjong thorlo. Oh. Amat ke ne abangke, anke ko ta han yor chevang juni, han kejor pinam, han yor chevanglo, anke hai atum aphan sapi mar nangchehanglo he. Jaho ba, arleng aphan abangke parok atum mi atum abangke chek ai okdetlo, krep thorlo, langdun thap, sekor atum abangke kudun thulo. Kelanglo lasi netum abang ta. Lason ke henolo he netum, Pinso aphan ningke lason nge muso arlo aphan lason pinak mati di lasi laso abangke kethe keding atum pensi, netum aphan ta nangklardak pen reng saipi pasonte netum ta choro he labangke netum ta ning arong pon non abangke non lason pulote netum ta mukphi ke han ta netum ta jor haihedet pulo han chojor haihedet pon non ta ju. Ching chebon le chethap le ingpu le ro non ta he tuve ta nin te he di an tibhin ta chepon haihelo ganana boron ta netum chephlok pon haihe. Oh. Tangte alangli ahin pen sitame ningduk chepaklang ponlo je sopinso atum arahi ingtangrak atum son ningkon lapu-an areng ahu kesonang methang Karbi Anglong adim along lasi lake ningduk meme alamlo lapen alangli sitame ningdukpiklo mate kaphere aphon ketan ason ta non thekpon longlo alanglitum sitame ladak hithi along han nangchojordun chot alanglitum sitame a-ok klemlaplo. Tangte ne nangliphan puthot isi alamthe nang-arjuponji labangso amonit je alangli Sukursing Enghi aphan areng pasovek amonit. Halaso amonit nanglitum aphan ta nangkether nangkehap ason doma, nangpaphere ason doma? Lason abangke non ko ke theklong he, kajuilo mati, kajuilo lapen ke non ta theklongledelang mati, kether kehap abangke ave he tame mo dokok na palam abang chintum abangke kapherelo he non ta nahok ta chitrek he han jor pensi non ta nahok ta arvi ar-et atum ke ta mahedetlo mo. Nai ne pen ason na paya chintum ke non ta daksi pusi dokoklo ya de he. Netum ta lasi labangke pherelo lasi. Kalang. Chorolo nangli ahin pen klardak pen tove a-situation mate tove halabangso kepho abangphu kopu kopison kopi pensi kopusonsi kepho ma laso aputhak nangpachinidun thek apot chorolo. Non puthot eyewitness non bang inut dothulang lasi alangli pen sitame neli klardak alamthe chini aphansi bor-i ponpo tangte nangli sitame nangthan thekji ma patove kopi koson pensi labangso hu chodut mate labangso areng ahu kesonanglo alangli Sukursing Enghi. Alangli areng netum abangke lapu lo han chojorlo mati di lapusi dopet jale han. Amatsi neke laso apor ke 8 baji aporlo neke laso alangli chepho abangke. Netum abangke thik bo dukan si bon bo paporlo mati. Amat neke tove abangke rong kakhela aputhak si netum abangke me ta nangpipe ingting prang. Pu anta la ok jolo anta ingting sanglo. Ingting sang jone si salang han ta kepho le he. Athema arleng puta kompik tove ke. Isalam ke pulote netum han jor sapi marom le ave pote salang hai tove dak masi thilot po. Napa nang alam yo netum abangke. Netum jongsi thekdun longle te salang hai ke dak masi thilot po. Anke ok kejorom ta arleng ta do. Latum ta ne pulang he. Cholo nanglitum la ok kejor hijan nangtum chethek longle ma la arleng aphan thu-ek nangtum thekdunde ma. Pu alam neli arjulo de. Amatsi thekdunde ni pu. Thekdunde kali nangtum kopisi langdedetlo arleng aphan thu-ek nangtum chinidunde ma nangtum langdunde ma pu alam neli ning chilang he. Amatsi thekdunde pu jalo. Thekdunde kali son ke chokche. Nanglitum ta chelang nang ke. Non kopisi non a parjap, an avi aphik pen parjap non salang hai aphan puta ne ning chidun na. Parjap non mati. Anke phulu re masi lapusi chor helo la ok jor atum ke do arleng atum he. Do latum abangke nubain do. Amatsi latum abangke thekdunde pulo o mesen he. Thekdunde amatsi anke netum abang aphi ke ene ke pulo potangte netum ke han jor abangke netum korte te banghini vanglo de. Hala ne bong manta vangle he. Amatsi oni medical nangpon serak rang pon ne bong man ke. Medical nangpon non amat ne ke un-elo. Jalo. Amat arleng hai ke pusi chor het ho. Dante oi, ponang hala pan jo ho. Amatsi alangli ta phone chekorlo de, ajirpo atum aphan ne pine chinidunde le he. Oi ko ne ke un-elo ko vang serak rang ko ne ke kichipo ko vang serak po. Amatsi ne ning hon duk le he. Ekdom kachiru pen na system he. Ta pon serak rang nang ho ta civil pon serak rang nang pulo. Cholo arleng atum nangthekdunde ma inut ta ho vang serak nang chirapdun noi pu ne nang hang arelo. Ining jangje onglo. Mane ke dak auto along an vanlo de. Auto along an vanlo. Auto kapangni pen ke arleng hai ke pangphai dak. La an velo tum ke pa ke nang hala pon pu. An velo. Tangte chorolo ni nangli ahin pen klardak pen nangpachinidun dak thek apot nangli men lapen nangli rong chethandun ponji ma? Ne men ke Rina Terangpi, Mensing Ronghang arong. Tangte chorolo ni klardak pen nelitum North East Karbi Live a-thro pen patove kepho koson ma lahai aputhak pachinidun thek apot. Hoda pada pensi hoda ke dharna chingbomlo. Ta ilitum along ke pini arni an ta chingpon pensi non si chingpon la. Lasi ilitum a-Karbi abangke jongsi langdam pulo tangte kachingrire pu abangke itum thekdak. Chingrire. Lasi non ilitum kethekdam longning alam abangke lalo memorandum sitame chengponbomlo, memorandum padrapbomlo. Lapen abangke pamo hejong ilitum asar sitame ningjeponlo, laso memorandum along abangke penang an ke-etpon sitame dolo, jasemet pen abangke bang aso aphan itum akhei pen kaprek atum aphan. Dak abang thekthedetlo. Ahokpet pen arrest lo putangte, halabangso abangphu aphan, halabangso Miya, halabangso Bangladeshi, Pakistani aphan, hala aphan he capital punishment pivek nangpo. Athe dak angdochot pensi, pini Karbi avui nangkepabu abang le mentuni nangkokre. Pini ke KSA aphan nangkepapho kali lake. Pini lake papho ke Karbi aphansi avi kepabulo, neli aphansi avi nangpabulo, lake kroikre. Lapen Karbi atum aphong aphong kopi pulo. Song alam chipubomlang, kopilo dhorom alam pubomlang, kopilo party alam pubomlang. Karbi si avi kebulo ke. Pini ilitum kerem kopi pulo chekrong beret ke. Ilitum laso aphrang na ko-an one, ilitum nokbe khei mati, nokbe avisi do mati. Ilitum ivi ingar elang ke. Nokbe avisi do tangte non kopilo dojo ke. Ajat pen phlungvek nangpo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council non me sodak pen machinilo. Nanglitum tangka maha pathethe ra la kali kalanglang. Atum an trading license pitang reng kroikre. Lapen itum akemang isivet lo. Labangso abangphu aphan prapjin pen encounter lo. Kali ude capital punishment pino. Lapen ladak laso aphuthak ke trading license abang prapjin pen ingthanlo. Lapen lahai parok aso atum an pachoklem longle ri la. Chithi kulat along, lang-ok abojar tho ajat ta ho. Lahai pachoklem longle ri la-an lo netum a-demand. Laso na demand abang pleng pritak netum ke dak pen damdelo. Lake thi thi lo to. Aphong aphong netum kerem labang chikrong krelo. Netum ke ning hanglo. Alangli ahin pen setame ning duk mate ning kekang ning kepung chepaklang ponlo. Lasi puthot nangliphan arju pon thuji labangso capital punishment jongsi piponpe pulote nanglitum laso non a-protest labangso ke ko-an extend nanglitum dam thuji? Lasi pulo, police atum jongsi capital punishment pi ahe, encounter ahe, pen AK-47 nelitum anam pino, neli amatsi apo, labangso abangphu aphan, Karbi Anglong kachini abangphu aphan, neli anam pino. Lapen ladak akangsai longle tiktak ke netum damdelo, athema pini le damjuilo putangte, kevang chelang arni ra Karbi atum phobompo, pini inghi sangholo, penap ke neli pone, penap ke niso pone, ningjir pone. Lasi chechak chelo. Non ephong ke ajat pen kroivek nangpo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council ta labangso a-ot chibi deri. Rada kesung keboi aphong tin ta arjuje pu chikrong kre. Netum non ephong ke ajat bidi pen lo. Alanglitum CM Tuliram Ronghang angphun kepangdur bade netum klemvekpo. Choro lo nangli ahin pen klardak pen nanglitum non jongsi labangso capital punishment piponpe pute ko-an extend si nanglitum chesong pon thuji ma laso aphuthak klardak pen nangpachinidun thek apot. Lasi puthot dothulang ladak kachesong abangphu atum, lasi alanglitum pen setame neli arju ponji je alanglitum ladak non protest along vang pen nanglitum koson ma non aphrang keklemji aphan, alangliphan arrest etlo Nazarul Islam aphan. Tame non nanglitum dak protest doponbomlang, lasi laso aphuthak nangli thek pen nangthan un-ik tha. Nelitum non laso Islam aphan ke arrest alo pu nelitum arju longlo. Ta la aphan arrest det pen jail bengthot pen le solution kali. Laso solution abang ke lahelo, alangliphan ladak Diphu ahithi along amatsi alangliphan bepar beha abang ke peklem longledet nangpo. Lapen la anchot kali, dak lang-ok kejor punon, bi-ok kejor punon, vo-ok kejor punon, keche aso atum an aphan abang ke trading license abang ke aron ateng pen ingthan nangpo. Lapen la anchot kali, alanglitum jongsi ladak longle tame do pulote, longle apatta tame alangtum ingthanvek nangji pusi nelitum ahin demand ponlo. Athema alanglitum ladak Karbi Anglong non nangkedodun, itum ahem thikuk nangkedodun atumsi ahemphu aphan areng kepeso, ahemphu aphan ketheng kechok pulote lake ketherak mechot kali, lake itum aphan kaphere meme angthek binong lo. Lasi nelitum ahin pen ke kaiketa thanbomlo, pini itum adet longri ke bang keche kebe asosi nangcheraidet pu nelitum abatai batai kethan ke pini angthek ke abatai batai nangklang-olo. Sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen pini kedeng ilitum thekdam longle. Nelitum ahin pen, keben alam nangtum abang ke lahelo. Keche kebe akhai do-an aphan trading license abang ke ingthanvek nangpo. Jongsi ingthanvek non dak Karbi Anglong ke lake itum adet lo, Karbi akhei adet lo, Anglong akhei adet lo, non la keche kebe atum ke, ladak ke Karbi Anglong adet lo. Amethang adet pusi tinrong lo. Athema dak Hithi Borwa along kam klem, ok kejor punon, thekdam lo. Arbi le la, keche aso, aphrang ta keche aso, anu ta keche aso. Lasi latum kachedin ke amethang adet pusi tinrong. Laso pen apotsi atumi akorte aphan, nopak pen alangliphan aphrang karmu detji aphan alangli asahos chepate hai detlo. Lake lam ke Batai ilitum theklongverlo. Lapu-an incident itum a-Karbi akhei atum pho-et aphi ta pini arni kopi apotsi Karbi Anglong Autonomous Council atum thangnat isi kangtangrak concrete step kedeng haihedet ma. Hala abang manghu me. Lasi non Non puthot ladak kachesong along klam along kaprek kaprek asong japo atum sitame dolang, lasi alanglitum pensi non neli lamthe ithe ithe ni kachingki ponji aphansi bor-i ponpo. Tangte aphrangsi nangphan North East Karbi Live ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte ilitum Karbi akhei atum non aphong chot kalilo, aphong aphong ilitum lapu-an jo ireng, ihu keson na, lasi laso aphuthak nangli ahin pen kopisi nangli lamthe paklangji. Jasemet pet abangke apor kadurepik apor pen sitame apor ateng pen nangkehumridun pen nangchetongdun thek apot aphrangsi akiro kiparpiklo. Jasemet pet pini jongsi langdam tuve sitame nelitum ke ladak akachesong abangke pathengvak asonlo. Ladak pen kedamsi neli ke baji 5 lo. Sitame Karbi atum abangke jongsi langdam pulo tangte kachingri pu ahormu abangke neli thekdam longle. Neli ke Karbi atum chingripiklo ma pusi ke thekdam long. Ta Karbi atum chingrire. Athe pi pusi chingrire ma pu pudam nangkok ma pulo tangte, tuve ason son abangke solukluk sodakdaklo, Karbi atum chingrilo. Sita laso kachingri abangke Karbi atum akachingri ke sokpun me kar kar asonsi mandet. Tuve angko abangke Karbi atum penang an chingrumlo, ta pini abangke prinprele. Tuve kachingvai abangke ilitum 8 bajilo pulo tangte haladak incident der adim ilitum chetong nang lapen dharna ingni thip sitame ilitum ingni thip nang, council aphan lo pi nang, ilitum labangso implementation jongsi kurire tik abangke ilitum ingni thip nang pusi tuve ta cheparai ponlo. Ta pini lahai Karbi atum konatlo kedo? Itum ave. Lasi neli kipupo abangke Karbi atum along abangke kachingriji mentu apor ne mo emen rivang batai 100 le emen vangdet sitame chingrire ma pusi neli ningje thurong kono. Athe pi apotlo ma pulo tangte Karbi atum akachesong abangke mirit lapen ditmirit do. Pi apotsi laso alam ningje nangkok ma pulo tangte penang an atum ke kachesong along avi aphi bukji, ahem arit che-o tekangkokji, apiso aso aphan che-okok che-okoksi kachesong along dunji. Ta ajahak a-Karbi atum abangke laso kachesong pen kosonsi itum aphan ali kechepachilong ma, hala vek kamatha ta do. Lasi neli kipu abangke lalo je, nanglitum komatne X Y Z atum klemji tame klemnoi. Nangko athai ave. Seta mo jongsi arni nangkuri chit lapen ke ilitum angbong jongsi mo chenep chek arni pulo tangte Karbi hian jongsi mo cheteng dakdak di ne la media. Jongsi labangso kachesong pini, laso kachesong along ta komatne labangso amei akar apak mepji aphan jongsi kaban-i pulo tangte bang-oi cheteng dakdak kena, Karbi hian cheteng dakdak kena pusi ne pu. Adi pi apot laso alam ningje nangkok, ning dopik neli. Tuve nelitum, neli methang, neli ok memepin neli. Ladak pathengvak ne me kejang ne ma aphan, ma aphan, ma aphan, ma aphan, ne bibik saset ke. Komat apharman man dak, KSA pu apharman man le neli dak kabibe kali. Karbi si avi kejang pu ajoine si dak neli kabibe. Neli po, neli pa, neliphan nangchinso se. Ta komat apharman man neli dak kabibe. Karbi si areng keso pulo ne dak bibelo. Dak pathengvaklo. Ta laso patheng rapet a-Karbi atum nalo pini kedo? Konatlo latum kedo? Dak kilit pon a-leader atum konatlo kedo? Ne latum asi question ke raise kangtung. Tuve chesong rapet a-Karbi a-leader atum konatlo kedo pusi ne question kangtung. Lasi neli kipupo abangke lalo, labangso kachesong along ke komatne a-KSA arin sudak kole me akar apathe kali. Karbi si areng keso. Lason a-Karbi ke kedamtang ta areng so-etlo. Halabangso apor ahut PDCK along inut songjapo Kongkat Teron aphan ta bang nupak pensi amoi along kesap. Pini labangso areng keso Karbi atum tengnelo. Lason ketengne thakthaksi pini arni lang-ok kejor pen chenglok, boiler kejor pen chenglok ke a-syndicate ke bangso si chicherai laplo. Non ta ka-demand ke lalo. Bang akhei aphan ke nupak ke-ot arisim abangke non ke pipe da nangji pu. Kechengcheng angko sot si itum klem unchoi. Ta ke aphir aphir lote tengne dei. Athe Karbi atum akachesong masi lapu pinak. Theklonglo ke nanglitum, non PGR VGR along ta theklonglo ke. PGR VGR along ta kecheng ke me akar kekar ason ansi keman Karbi atum. Ta pini theklonglo ma? Ingsamri. Lason thotsi non laso kachesong ta lason thakthaklo. Tumi li ilitum amonit aphan bang nangthupi lut lut anta Karbi atum amek prang vangvelang. Pini Karbi aphan areng pasodang ta bang ko-an amuluk si dak dolo, nanglitum media atum ta theklonglo ke. Bang pharo isi ta ave. Seta dak adim kalidet adim ha Howraghat abang ke bang adap pen dharna nangdolo. Itum mathaning, lasi neli kipu abang ke itum jongsi akimi atovar jongsi damji pulo tangte akeheno aphan pavirdet mate ke itum akimi atovar ilitum japon un-e lapen chijorpon un-e. Lasi non laso kachesong sitame netum chesong-i ladak, ningve ta jongsi pathang vak ling pute chesong-i lata. Laso kachesong along jongsi law and order atum pen netum an sentiment ap kabarhiji aphan jongsi nang-eklem unthu pulo tangte law and order atum pen kachefight ji aphan sitame netum ready. Netum nepran kedam aphan ke netum mathathe. Netum thilot seta lake kevangji generation atum rengme phun ning. Halabangsi kamatha. Lasi laso kachesong along komat a-leaders atum ne jongsi ame kapamepji aphan kabor-i, komatne kachingki palamsoi aphan kabor-i, komatne compromise aphan kabor-i pute Karbi hian si cheteng dak dak di. Vango dak cheteng dak dak dipo Karbi hian si. Non ke komatne kachesong along chesong atum chesongpo. Hala kaprek atum abang ke kaprek adim dampo, chingki dampo. Lason thakthak dopiklo. Lason thakthak ke-ong ajoine si pini arni Karbi Anglong kachesong thangnat ta chunche. Thangnat ta kachesong achunche. Chunlo ma chunche. PGR VGR achunlo ma chunche. Laso thakthak pini PGR VGR kachesong ta ingsamri. Non laso kachesong non nang kosi ame karcholi. Pinap pinap dik ta ingsamrili. Seta nelitum ingsamse. Neli ke tove statement kepi atengsi non ta piji. Neli ke thurthe dak pen. Ako kethur-i abang ta kali. Ako komatne jongsi laso kachesong pen chesong nangnelo tiko ho. Itum chesong nangnelo pu nangkipu abang pulo tangte, vango, nang nangle nangjorleji pu abang. Nang namle nangjorle pu nesi. Komatne tove thor, tove ta laso thakthak nangchingki abang dolo. Nangsi chepathere no, slogan hangri no pu. Are nang namle nangjorleji. Komat amonit lo vango. Nesi nang-ok nanglinsi nangjor-i. Nang nanglinsi nesi nangnam. Nening kekang. Athe, tove ko-an ma chetong pini chetongte. Lasi nangtum a-media pa pen nangpachinidun abang ke lalo, laso kachesong abang ke lake, lapu chechengponbompo. Laso adim along komatne law and order atum kevang pen pulo tangte, nangpasiksak pulo tangte lake law and order atum aphanta itum chefight mo nangkokji. Athe tove ta ilitum thekdam longlo. Ladak kachesong abang ke force atum kevang atum ke netum aphan protect-i le vang kali latum ke. Netum aphan theng abang si vang. Lasi tove ta pulo, law and order atum nangtum amethang duty abang cheklem pametha. Lasi puponglo. Lasi lalo nehin pen pachinipon abang ke netum ke kethur itum kalilo. Dak bothippo, council atum vang pen pine statement pipe tik ke netum ke dak pen thurthelo. Tangte chorolo nangli ahin pen sitame klardak pen nangkethan non thekpo je nanglitum ke hala culprit aphan capital punishment pipe tik ke nanglitum ke ladak pen ke nanglitum che-o-elo chesongthippo lapen alangli ahin pen sitame ningduk chepaklangponpo, chepaklangponlo je ajahak atum compromise titi. Lasi la compromise abang ke do nangne klem nangne pusi alangli ahin pen sitame klardak pen pachinidunlo. Lasi chorolo nangli ahin pen lapu-an klardak pen pachinidun. Lason thakthak ka-arrest, police atum ka-arrest ke Karbi Anglong along ke alakh alakh hajar hajar lo. Miya atum pu akhei aphan kalilo, kaprek kaprek akhei ta lo. Hadak jongsi district jail along kelelo pulo tangte, labangso district jail kepon isek si bang pura bail bond enetpo. Laso amonit ke non kit areng apaso vek abangphu ke pinap pinap dukte bail bond kelonglo. Jok-etlo lake. Jok-etlo, laso kesung ke ketenelo. Lasi netum pen kipu-ipo abang ke labangso amonit aphan jail thap thot le netum satisfied kali. Laphan encounter vek ning. Laisi lo hini abang ke laso kachesong along Karbi atum abang compromise aphan mathathedet ning. Jongsi laso kachesong along Karbi atum compromise aphan matha pote cheteng dak dak dena Karbi hiam lasi ne pu-i. Athe lason la compromise dopiklo. Itum Roy Bhikhari theklonglo ke. Roy Bhikhari along ta kachesong ke komatne Ingti Sangho si arjap thiplo ladak. Ta ladak compromise atum ta Karbi hiam si compromise lo. Pini arni chunchedetlo ke. Non PGR VGR ta lasonsi thekdam longlo. Non lason thakthak si laso kachesong ta komatne itum compromise detpo. Ingsamripo. Pinap pinap dik de ako tenedetpo. Lasi tene itum kali. Non Karbi ove kimi itum ke tenene. Laso kachesong ke council atum vang pen statement pipe tik ke netum ke dak pen thurthe. Te chorolo klardak pen pachinidun the apot. Labangso akachesong pen Karbi akhei atum justice longji ma? Lapen labangso kachesong ni ko-ansi non doponlang? Lahai kachiniji aphan puthot birta nanglangdun-ik bomnon North East Karbi Live. Kurvangthu.